Salam. Tapuk kama parminggot ta saderion, ta puji Tuhatta marhitede sian nomor 175 ayat sada sahat rodi tulu. Jong mahira sudah. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debata do anakna gabi pardenggan taringot tudo satta, hamu aliak kadongan,
molosongoni dihaholongi debata hita, ikon dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, ama namin na di banwa ginjang. Mauliate marohan nami tuho, ala di leon ho anakmu nasasadai tuhami. Jala di palua ho kami siyan gonggoman ni sibulis. Upang ido kami tuho, say ramoti kami di bagasan hatam. Asa margogo kami, jupa masa hasusahan dohot hagugutan. Say se sama dosa nami dohot pangaleson nami di hatam nabadiay. Say parbadiay marohan nami marhite-hite todim. Jala pamasok kami tuhango luas sugot. Asa pujion nami hodisi rodi sa liling nililing na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan ta marhite ede sian nomor 467 ayat 5. Asini rohamu puji Allah manabusa dipaiha sorohaku gabe soranganua nilanarmu rohanami tondimi mangoki pakedohot lolunami gabe ulang-ulangi. Patik di mingguta sadarion dibuat do sian Jeremia 31 ayat 3. Nunga tibuhia di idarohak ku Jahuba, ninna ibana do, aholongon saliling-liling na hubahin makaholongi ho, dibaheni hutogu-togu ho, marhite-hite asini roha. Sahadinay. Nunga tibuhian di idarohak ku Jahuba, ninna ibana do, haholongon saliling-liling na hubahin makaholongi ho, dibaheni hutogu-togu ho, marhite-hite asini roha atong rak mangidugugu mahita tuadupan ni dibata. Ali Tuhan dibata, sayo tanggui mahami mangulahon natu patikmi. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite ide sian nomor 126 ayat 3 opat. Sanapon mamujion di Tuhan padomuan ni Uria isude di utara di dangsinya asundutan dari purba di padamu
Natopoti ma dosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata aman nami parguguna sohatu dosan para siro hamida hami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahator do hami tubuh. Jaladang adong haporsiao di bagasan rona hanamihian. Saluhut do hami manibil sian akka dalanmu. Masay gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala ni dinggan di basam dohot asu ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangaleson nami. Say ingot mahami hobar tu asu ni roham dohot dinggan di basam. Ala ni goarmo. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di durat sanami nagudangi. Amen. Tabigima baga-baga taringo to hasisan ni dosata. Songonod do hata ni Jehovah, una ko mabiar ay yahudo siluluhon ko, nung ahupola hujoguarmu au napunaho, hasangapon ma didibata na diginjang. Amen. Tabigima at mari di mahita siya nomor 476 ayat 3. Tabigima hatani dibata trupu diare mingguan. Ima natar surat sian 2 kronika bidusia mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat walu. Tajahama mar soreng-soreng di ayat na perpudi rap mahita majaha. Hame mebat ni raja boru-boru sian Saba. Ia raja boru-boru sian Saba dung dibege baritani si Salomo. Roma nasida tu Jerusalem naing masiujian. Dohot si Salomo marudang-udang. Mardongan parangan. Masai tongam. Tole uto. Akan nama ngusung na khusus meragam-ragam. Dohot sere masai godang. Dohot mata intan. Jadi dung sahat nasida tu jolo ni si Salomo. Di paboa-boa matu ibana saluhutna di bagasan rohanai. Jadi di patorang si Salomo kuna sida sudi suku-sukuna
Jalaida ngadong na bunia anggo sada siar rohani si Salomo. Naso pinatorongan itu nasi. Jadi dung diida raja boru-boru sian Saba hapistaran ni si Salomo dohot bagasna na pinaulinai. Tole sapangano di mejana. Tole partodingan undul akka na posona. Tole panagamnya akka doho pakana sih. Kasih angguman dohot akka. Tole patagon na laho makok tujuro ni Jehovah. Jada hita na tarmali todi na sida. Laos di dogma mardok rajai. Sitong do HP baritai nahu bege di luatu. Taringot tu aturan binahen mi dohot taringot tu hapistaranmu. Dang nia di parahot totong rohaku jala baritai. Pai maro au tu so. Gabi di ida mataku HP ida nang urusan. Dang di baritaho tu halak tuau. Selo. Martua mahalak parhaladom. Martua ma dohot akan aposom. Akan atongtong marhalado diadopan pabege-bege hapistaranmu. Rap mahita. Pinuji ma Jehovah de batam. Namar lomoni rohami daho. Laho pabakiton ho tu atas habang sana. Bahen raja sikat ni Jehovah de batam. Allah holong ni rohani de batam mida Israel. Naing pabotohonon na doi rodi saleleng-leleng na. Ubahe di pabakit ibana ho. Gabe raja gumom-ngom na sida. Mangulahon uhum dohot hati koran. Ido sahatna. Martua do akan natu mangihon hatani di bata jala no peopsa. Amin. Tapuji Tuhan marhite ede sian nomor 510 sia ayat 2 dohot opat. Tolong kita pamoahon, tolong Yesus Tuhani, senang sama luani di bahe, amanah di nabataki. Ita sudah naik marane, nang nileleda. Kristus na punai kau, asa torap na pemagani, marsok batu raja kau. Kita sudah naik marare, lagi lelada. Taha tidakon maha porsiao tai songon nahi na tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion. Rak mai hita madok. Au porsia di debata Jehovah. Ido ama pargugu naso hatu dusan natu mapalangit dotan. Au porsia di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah nasa sadai. Imana tinubuhan ni si Maria. Naga bega satod di parbadia. Adorang sohabubuan. Ido tu hatta natu mau nabirnit. Di panguhuman ni silatus. Nama te terpajal do ibana di au pinorsila. Natua tu barnu aturu. Namulak mangulu di hari palu tuluhon. Nama naik tu surgo la. Au hudul tu siamun ni di bata Jehovah. Amanai parguguna suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sugut tano. Manguhumi halak na mangulu dohot namate.
Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot hasisan ni dosa, dohot dihatai namandok, mula manggulu dosogot daging, dohot yang uluan nasora sudah. Tapi gima kur ama. Tapi gimati tinggal masa di Huriata di Bagasan Samingguan. Para halado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan di Bagas Joro, dohot na patupahon permingguan di Ganup Marsada-sada.
Lao suhusma pasahaton nami sian parhadado, selamat ulang tahun ma di ruas nihuria na marulang tahun, di hari hatu tubuh, dohot na marulang tahun di parsarepeon di mingguon. Goar ni minggu ta ima minggu pasapuluh toluhon dung Trinitatis. Mingguon tolu September 2020 masuk mahita tu minggu dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasi tolu sadaun ni debata ama anak dohot todi porubadia. Topik ni minggu ta ima mengurupi sian nasa haholongon berkat Tuhan kekal selama-lamanya. Dan nak tubuh. Di hari Jumat tanggal 25 Agustus 2020 nunga di basa-basa tuata sadadak danak bawa di keluarga Yusuf Sigalingging. Inang Herpina Rowilusia Sihombing. Di hari Selasa tanggal 20 Agustus 2020 nunga di basa-basa tuata danak boru tu keluarga Billy Fernando Pasaribu, Rina Febriani Simanulang. Hipasdo danahi songoni nang natorasna. Keluarga naib baru. Keluarga naib baru HKBP Serpong, keluarga Billy Fernando Pasaribu, Rina Febriani Simanulang, nomor register 1214 masuk Wik Jerusalem. Tona pesan rapot Padita Distrik. Rapot Padita HKBP Distrik 21 Banten nunga di Patupa di hari Senin. Dohot Selasa tanggal 20 lalu. Dohot tanggal 20 Agustus 2020 di Hotel Mabruk Anyer. Tona pesan rapot Padita HKBP Distrik Banten Boima di Jaha Sudai Ruas. Tonai di Lampir Hodo di Tikting. Dohot Akka Wiana Isagiot Pita. Pengadaan ruang tambahan sekolah minggu HKBP Serpong. Saat ini panitia pembangunan sedang merenovasi rumah agar ruang tersebut sesuai dengan kebutuhan ruang sekolah minggu. Biaya yang dibutuhkan untuk renovasi ini sekitar 190 juta rupiah. Biaya ini belum termasuk biaya furnitur, kelengkapan elektrik dan penunjang lain seperti penyejuk udara, organ, kursi dan lain-lain. Untuk itu gereja menghimbau seluruh jemaat, terutama para orang tua anak sekolah minggu, dapat berpartisipasi untuk memenuhi kebutuhan biaya renovasi tersebut. Bantuan dapat diberikan dalam bentuk natura seperti berikut. 2 unit keyboard, 200 kursi putura, 8 unit AC 1 PK, 2 meja rapat ukuran 1,2 kali 2 meter. Gereja menghimbau agar semua jemaat mendoakan dan dapat berpartisipasi dalam kegiatan ini dalam rangka peningkatan pelayanan sekolah minggu di HKBP Serpong. Detail dan update partisipasi bisa dilihat di warta yang disajikan sama kita masing-masing. Pakkobasion pertangyangan wik. Parhalado masosoi sudai ruas nihuria ganup wik. Asa dihaburjuhon madohoti pertangyangan wik. Songon hatotuan partikian pertangyangan di ganup wik. Dibuka pukul 20 wib. Hari Rabu tanggal 6 September 2020 di Patubado pertangyangan wik di Wik Ebenezer nama Jabui keluarga ganda Sihite Nurliana Boru Sirait. Paduahon Ramut April Sihite Inang Lesrina Boru Malau. Keluarga Patuluhon keluarga Hedi Malau. Napapaton keluarga Nyonya Siur Maida Manulang Boru Ritonga sekaligus pangapulion tu keluarga Rosdiana Boru Silitonga. Di hari Rabu tanggal 6 September 2020 di Wik Philadelphia di keluarga ni Amang David Firdaus Parasian Situmorang Inang Sarta Nurdelila Octaviana Simamora. Di hari Kamis tanggal 7 September 2020 di Jerusalem keluarga Erikson Juanda Panjaitan, Inang Luciana Boru Manalu. Di hari Kamis tanggal 7 September 2020 di Wik Nazaret, keluarga Sahat Gonggom Rumonsodi,
Sekali lagi, keluarga Sahat Gonggom Rumah Sodi, Dolok Seribu, Inang Pitauli, Boru Sibarani. Napa pituon kartu itu Pak. Latihan kor, naposo bulung HKBP Serpong di latihan kor di Patupa Ganup hari Jumat, pukul 10 siang tolu puluh di ruang ibadah lantai tolu. Donor darah naing di Patupa di hari Minggu tanggal 10 September 2020 tolu, pukul siang tolu puluh, satu pukul 13 WIB. Saunari Pujaho kami majo tona sian Distrik 21 Jakarta, hasil rapot nah di Patupa. Peserta rapat dengan sesungguhnya sekali lagi, peserta rapat dengan kesungguhan mempergumulkan firman Tuhan yang menjadi tema dan subtema di rapat pendeta tahun 2020 secara umum, serta membahas keseragaman pelayanan di seluruh aras pelayanan seperti agenda ibadah minggu, agenda sekolah minggu. Bahkan peserta rapat juga mendiskusikan pentingnya pernyataan teologis tentang pekabaran Injil, serta bagaimana peran gereja HKBP sebagai bagian dari NKRI, perannya dalam oikumene baik di tingkat lokal maupun nasional, serta menyemangati seluruh warga jemaat HKBP wilayah Banten untuk tetap membangun hubungan sosial dan masyarakat, serta cerdas khususnya dalam menghadapi tahun politik. Demikianlah pesan rapat pendeta HKBP Distrik 21 Banten kami sampaikan seluruh warga jemaat. Kiranya Tuhan menguatkan dan menopang umatnya untuk melakukan kehendaknya bagi kemuliaan namanya dan menjadi berkat bagi dunia, serta mempercayai bahwa Allah akan memampukan gereja dan umatnya menghadapi semua tantangan di setiap masa. Amin. Serang tanggal 29 Agustus 2003 atas nama seluruh peserta rapat pendeta HKBP Distrik 21 Banten, tanda tangan Preses atas nama Juni Ater Hutauru. Songonima sahat nititing minggon tajahama muse tikting laporan keuangan parhepengon na disagion Twitter di grup WA asa taboto hatorangan nomapit di sude aka ulaon dohot parhepengota. Songonima saat ni titing dihita sadarion martangyang mahita. Puji-pujian mardongan hamulateon matuhan di pasahat rohanami di bagasan sadarion ala toktong di dongani hohami. Boy dope marpungu di bagas joromon, lahu mamuji dohot pasangapon guarmi marhite-hite tangiang dohot akaede puji-pujian. Uboto hami do Tuhan didenggan ni basam, na mengiring-iring perdalanan ninggolunami sian ari nasal pusahat tu sadarion, toktong di leon hohai pason, dohot akalas niroha di ganup ari. Tuhan debata amanami martangiang dohami di sude program ni huriam, nahulahami di bagasan nasa taunon, akanang mardalad dohot dinggan, dohot naso terlaksana dope. Alani hupasahata matuho Tuhan, asaho na pasahut to direncana, terlumubi di pesta gotilon na naik patupaon nami di huriam di bulan Oktober. Ale Tuhan debata martangiang dohami di keluarga Yusuf Stanggang, dohot keluarga Billy Pasaribu na di basa-basa ko di nasida sada danak bawa dohot di keluarga Billy dua boru. Pasu-pasu matuhadat danahi, suak songoni nang natua-tuana, toktong ma di bagasan hai pason dohot latni roha. Suak songoni Tuhan nang ruas na baru di bagasan sadarion. Sayang giat maruas na bangulu na sida. Jala na parsidohot di sude kegiatan na adong di huriamon. Jala unang maholan na terdaftar na sida alai gabe parsidohot ma di sude ulaon di ganup huriam. Ale Tuhan martangiang dohami di ruas ni huriam di bagasa parsahiton. Na di rumah sakit manang na dibagas na sida sadarion. Dag tagamon sumabiar manang magale manang sumadele na sida ala ni parsahito ni. Pasu-pasu matuhan na sida marhite-hite medis manang obat jala papos maruhan na sida asa humatok malum sahit siyan pamatang na sida.
Jal asima roham di keluargai Tuhan. Nang di ruas ni huriap Tuhan namar minggu di bagasan sadarion. Siadat danak sahatu na bagudang. Pasu-pasu masalu na Tuhan. Na di bagasa parsikolado perkulian. Asa hotok tong na mga leon habisuhon. Tuna sida. Nang aka perkarejuan. Nang aka perkarejo do tak pertiga-tiga Tuhan. Nang ulau namaragami tuho mau pasatami tuho. Asa hotok tong na manarihon hami salu na diganup ulau nami. Pasu-pasu ma Tuhan. Gabelas ni roha di hami. Jala hasangapod di gormi. Tuhan satokin na nang bigyon nami mahatam na pinasaan ni na posom pendeta amang rajiun na baban. Pasu-pasu ma Tuhan na posomi. Asa anggiat marhiti hatam marperbuwe di golu nami si ganupari. Jalo ma Tuhan tangyang nami. Holan mga sahon gorni anakmu Yesus Kristus si paluhami. Mauliate madiho Tuhan. Amen. Taudutima parminggota. Tapuji Tuhan marhite edes yang nomor 420 sada ayat sada 2. Dameni debata na sumurung sian saluhu na roha. Imana mga ramoti aka ate-ate ng pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhu na. Hatani debata nagabe turpuk jamita di parminggota di bagasan Minggu Sadarion, Minggu pasapulutoluhon dung Trinitatis, Denet sian surat ni apostel Paulus tuhuria Korin, ima di 2 Korin bidu walu, mamu kamai sian ayat sada, mangujungi mai di ayat pitu. 2 Korin bidu walu ayat sada, rodi ayat pitu songonon madidok disi, takas mata pai hutihut. Asiasi tuhuria Jerusalem. Alai hupabotoho kami ma tuhamu akadongan, asini rohani debata nani lehonai tu aka huria na di Makedonia. Ai atik pedi bagasan hapucunan dohot haporsuhon godang nasida, dihorhon halalas ni rohana sida na sumurung akup ni sukot ni hapugoson nasida do habasaun na lumobi. Uhati dakot do naung dilehon nasida nasa na tarpatu pasa lobi tahe sian gogona jala sian lomonado. Gogodo diapoi nasida hami jala dipangido asini roha
ima nanaing gabe parsidohot mangurupi aka nabadiai. Jala gumodang sian nahu hirip hami, tung diri na do dilehon nasida parjolo tutuhani. Dungi tuhami, mangihuton lomoni rohani debata. Gabe huapoi hami masih Titus asalaos di paujung di tonga-tonga muna ulaun asini rohaon songon naung pinukanai. Alai songon hasurungan muna na disaluhutna dihaporseaon dihata di pakkaholongion muna dihami sahalai hujaha alai songon hasurungan muna dina saluhut dihaporseaon dihata di parbinotoan dinasa haringgason di pakkaholongi muna dihami naing songonima hasurungan muna nang diulaon asini roha. Hujaha madihita, huduti madihita majaha di bagasan teks bahasa Indonesia. Saudara-saudara, kami hendak memberitahukan kepada kamu tentang kasih karunia yang dianugerahkan kepada jemaat-jemaat di Makedonia. Selagi dicobai dengan berat dalam pelbagai penderitaan, sukacita mereka meluap dan meskipun mereka sangat miskin, namun mereka kaya dalam kemurahan. Aku bersaksi bahwa mereka telah memberikan menurut kemampuan mereka, bahkan melampaui kemampuan mereka. Dengan kerelaan sendiri, mereka meminta dan mendesak kepada kami, supaya mereka juga beroleh kasih karunia untuk mengambil bagian dalam pelayanan kepada orang-orang kudus. Mereka memberikan lebih banyak daripada yang kami harapkan. Mereka memberikan diri mereka pertama-tama kepada Allah, kemudian oleh karena kehendak Allah juga kepada kami. Sebab itu kami mendesak kepada Titus supaya ia mengunjungi kamu dan menyelesaikan pelayanan kasih itu sebagaimana ia telah memulainya. Maka sekarang sama seperti kamu kaya dalam segala sesuatu, dalam iman, dalam perkataan, dalam pengetahuan, dalam kesungguhan untuk membantu, dan dalam kasihmu terhadap kami, demikianlah juga hendaknya kamu kaya dalam pelayanan kasih ini. Ima sahani turpuki. Urian itu hatana hina holongat di bagasan Kristus Yesus. Surat Rasul Paulus yang kedua ke jemaat Korintus dalam pasal yang ke-8 sampai pasal ayat 1 hingga ayat yang ke-7 berbicara tentang memberi dukungan dalam pelayanan kasih. Diadona di Guarana pelayanan kasih tentu saja sebagai rasul, bagi Rasul Paulus, gereja yang hidup adalah persekutuan orang-orang percaya yang melakukan pelayanan kasih di tengah-tengah jemaat. Pelayanan inilah yang dikembangkan tentunya oleh gereja-gereja sesudah di dalam pertumbuhan gereja di dalam perjanjian baru dan juga gereja mula-mula yang senantiasa juga hingga saat ini di dalam konteks kita bergereja adalah sebagai lembaga, adalah sebagai satu gambaran gereja yang melakukan pelayanan diakonia secara khusus. Di tengah-tengah gereja kita pelayanan diakonia tentu saja kita melihatnya tidak hanya mengurupi namar sahid, tetapi dalam jangkauan kesehatan pendidikan, dalam skopus diakonia sosial huria yang dikatakan oleh Rasul Paulus dalam hal ini pelayanan kasih. Hal itulah yang menjadi motivasi dan juga pelayanan-pelayanan yang boleh dikembangkan oleh gereja-gereja dalam konteks kita pada saat ini bergereja. Yang kedua,
yang mau kita pahami di dalam teks kita sebagai latar belakang bahwa para orang-orang kudus, dalam hal ini rasul-rasul, Rasul Paulus dan juga rasul-rasul Kristus yang memberitakan pemberitaan tentang kebangkitan Kristus, yang memberitakan tentang Injil Kristus itu tentu saja membutuhkan dukungan dana dari gereja-gereja, dari orang-orang yang percaya, supaya pelayanan pemberitaan Injil dapat berlanjut, dapat berkembang. Para orang-orang kudus, para pemberita-pemberita Injil bisa berangkat untuk memberitakan Injil. Kita sampai di dalam konteks kita. Para orang-orang kudus yang dispesifikan di dalam Korintus, di dalam konteks kita bergereja di dalam hari ini adalah para pemberita Injil, pendeta, akasitua, evangelis, Bible Pro, guru huria, diakones. Yang di dalam pemberitaan tersebut menjadi satu penggambaran secara konkret kita bisa melihat di dalam gereja kita ketika adanya badan sending misalnya yang dilakukan oleh HKBP secara menyeluruh melakukan penginjilan ke eksternal dan juga melakukan penginjilan ke dalam internal. Akapar baritao nauli di tonga-tonga ni huria totu ido nagabe sada ojahan bahwa orang-orang kudus akahalak nama maritahon barita nauli di tonga-tonga ni perkembangan huriai. Totu boy doon mengalami kendala alani aka hamaolon dalam pangatusion. Mungkin saja transportnya kurang, ekonominya untuk berangkat dari kota satu ke kota yang lain mungkin tidak ada. Alani di bagasan latar belakang nasi songonima, idota turpuk 2 Korintus bidu waluon yang menghantarkan kita di dalam pelayanan dan pengalaman Rasul Paulus sebagai rasul yang memberitakan Injil di tengah-tengah gereja, di tengah-tengah jemaat. Kita melihat bahwa pengalaman yang dia kumandangkan adalah dari jemaat Makedonia. Isido halak Makedonia. Siapakah orang-orang, siapakah jemaat yang hidup di dalam jemaat Makedonia ini? Ternyata ketika kita melihat di dalam teks kita, di dalam ayat yang keempat, ada satu desakan yang luar biasa yang diutarakan, yang dilakukan oleh jemaat Makedonia berdasarkan apa yang sudah mereka terima dari Allah, apa yang sudah mereka terima dari buah pemberitaan Injil itu. Seolah-olah mereka mendesak Rasul Paulus di dalam keterbatasan mereka secara kepunyaan. Di dalam ayat yang keempat, dengan kerelaan sendiri mereka meminta dan mendesak kepada kami supaya mereka juga beroleh kasih karunia untuk mengambil bagian dalam pelayanan kepada orang-orang kudus. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Hal yang pertama mendasari ayat yang keempat adalah adanya perpecahan jemaat Korintus itu adalah sudah jemaat yang besar. Dan tentu saja secara ekonomi, secara pengetahuan mereka jauh dibandingkan jemaat di Makedonia. Atar songonna kontekstual sarupa mai, balgani huriata HKBP Serpong dan sarupa dohot HKBP name misalnya di Hutanami di Siborong-borong. Secara pendapatan, secara kemampuan adalah hal yang berbeda sama sekali. Di dalam perpecahan di tengah-tengah jemaat di Korintus, baik itu mengenai ajaran, ternyata memunculkan adanya pengelompokan-pengelompokan yang memahami dirinya sebagai kelompok Paulus, Kefas, sebagai kelompok Apolos, bahkan kelompok Kristus yang mempertahankan kebenaran masing-masing menurut selera
kelompok itu sendiri. Paulus dalam hal ini mengingatkan agar meninggalkan perselisihan melalui kehidupan bergereja di dalam kasih yang tentu saja gereja itu tidak terlepas dari penggambaran bagaimana gereja itu juga mengemban sikap solidaritas. Sebagai penggambaran diingatkan oleh Rasul Paulus adalah dalam penggambaran bahwa gereja itu adalah tubuh Kristus. Tubuh yang dia memiliki banyak anggota, tetapi di dalam tubuh Kristus itu sendiri adalah anggota cabang-cabang yang saling menghargai dan menopang. Dang boy dohonon ni pamatak taon, molohola tangat tadona hacit, dang boy dohonon ni simajojak, dang dohot hacitan. Alai saluhukna do pamatangi ketika merasakan sesuatu di dalam bagian-bagian tubuh itu sendiri, dia akan menunjukkan sikap saling menghargai, menolong, dan menopang tadi. Molotungpe fungsina berbeda-beda. Molotungpe fungsini angka anggota tubuh itu di dalam banyak perbedaan. Alai sadado tujuanna ima haluaun ima harajaun ni debata. Huriani Tuhatan hina holonga di bagasan Kristus, pelayanan kasih yang diutarakan oleh Rasul Paulus menjadi misi gereja yang menopang secara khusus orang-orang miskin, orang-orang yang dianiaya, dan orang-orang yang dikejar. Bagi Rasul Paulus, agar mereka jemaat Korintus maksudnya supaya jangan lagi berorientasi pada dirinya sendiri. Supaya jangan lagi hanya berorientasi pada kepentingan kelompoknya. Tetapi melalui pengalaman jemaat yang kecil, orang-orang percaya di Makedonia, orang-orang di Korintus juga mau belajar dalam kasih kepada sesama, menunjukkan solidaritas dan kasih kepada sesama orang percaya yang menderita dan mengalami penganiayaan tersebut. Hal itulah yang senantiasa menggambarkan dan mengingatkan kita di dalam konteks kita bergereja di dalam saat yang sekarang. Kita seolah-olah Rasul Paulus juga mengingatkan kita supaya kita juga tidak asik dengan diri kita sendiri. Supaya kita juga tidak asik dengan kelompok kita. Tetapi kita adalah orang-orang yang terpanggil untuk memberikan sesuatu bagi orang lain. Hal ini mengingatkan kita supaya di dalam kehidupan kita juga bergereja. Bagaimana kita mengurangi mengeluh atas kebutuhan diri sendiri. Tetapi mari kita memulai mengulurkan tangan untuk memberikan bantuan kepada orang lain. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Apa yang mau dipesankan oleh firman Tuhan bagi kita hari ini di tengah-tengah kehidupan kita sebagai warga gereja? Yang pertama, Paulus yang mengangkat contoh jemaat di Makedonia yang mereka bergumul tetapi mereka rela memberi dari keberadaan mereka. Kita coba menelusuri apa sih yang diajarkan oleh Rasul Paulus kepada jemaat Makedonia. Melalui firman Tuhan, melalui pemberitaan yang diterima oleh orang-orang yang percaya di Makedonia, bahwa senantiasa teks ini mengingatkan terhadap apa yang dikatakan oleh Yesus Kristus di dalam masa pelayanannya. Di dalam perbincangan Yesus Kristus dengan murid-murid dan orang yang datang kepada dia. Misalnya kita lihat di dalam Injil Matius pasal 26 ayat yang ke-11. Bahwa ketika ada peristiwa seorang perempuan yang meminyaki rambut Yesus, di antara para rasul-rasul mengatakan, ay marusuang may dibolokon miyahi songoni argana. Dang nong tumagon noni dilehon tua kahalak na pogos,
Satu botol minyak narwastu itu bisa memberikan makan ratusan orang. Ima pola pikir ni akar rasul-rasul. Tetapi Yesus dengan tegas memberikan jawaban karena orang-orang miskin selalu ada padamu. Tetapi aku, Yesus, tidak akan selalu bersama-sama dengan kamu. Aito tong doadong napogos di tonga-tonga muna alai anggo au dan manotong di tonga-tonga muna. Hal ini mengingatkan kita bahwa bukan berarti kita sebagai orang-orang percaya kita harus menutup diri apa yang bisa kita buat bagi orang-orang yang lain. Belajar dari kehidupan jemaat Makedonia, jemaat yang sederhana, mungkin yang sangat jauh di bawah kehidupan jemaat di Korintus. Tetapi kegigihan, tetapi semangat solidaritas mereka berpartisipasi dalam pelayanan kasih. Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Bagian yang pertama ini mengingatkan kita bahwa mereka yang memberi, jemaat di Makedonia yang memberi dengan sungguh-sungguh, bahkan melebihi dari kesanggupan mereka. Kalau kujaha turpukon itu berefleksi duau tuna di warta jemaati. Alan agak trending topik don wae ngonate mulu di pertanyaan. Songon nahudo di minggu na salpu. Idea do ai geleng do wiknami. Bohado baeno manuhuk nar 110 juta. Ai nasodo pada potan nami. Boy do hami manuhuk nason balgana beban yang diembankan kepada kami. Tentu saja secara kemanusiaan bisa kita mengatakan bahwa di dalam kesungguhan kita memberikan melebihi dari kesanggupan kita. Boy doi secara hajol mauta. Idea mana di dalam konsep hal memberi ini ikon tarida doi sia tonga-tonga ahatong nani jalo sia debata di tonga-tonga ni ngulu si saunare. Hal ini mengingatkan kita bahwa kita akan diajak melalui teks ini bahwa berapapun yang diembankan kepada kita, na parjolo ikut jalo tamay di bagasan lasni roha. Jala tangiakta pangiduata tu debata asa dileho godang asa marhite si lehon-lehon nai kita dimampukan napatut lehonota tu debata. Bagian napadua ho di bagasan turpukton tauji mamuse marnida bahwa melayani di dalam ketulusan memberi dari kekurangan marsileho-lehon sian hahurangan nibasa diri. Hal ini mengingatkan terhadap apa yang diajarkan Yesus juga di dalam Markus pasal yang ke-12. Bahwa dengan tegas Yesus mengatakan kepada murid-muridnya, berkata kepada mereka, aku berkata kepadamu sesungguhnya janda miskin ini memberi lebih banyak daripada semua orang yang memasukkan uang ke dalam peti persembahan. Beberapa cibiran bagi perempuan janda yang miskin itu di dalam rumah ibadah. Hal itu mengingatkan terhadap pengajaran bagaimana di dalam ketulusan memberi dari kekurangannya yang ternyata persembahan seorang janda miskin itu adalah persembahan yang terbaik. Persembahan yang diberi dari ketulusan memberi dari apa yang dia miliki. Ugodang doi sian silehon-lehon ni na asing nai. Itu menjadi satu penggambaran bahwa ternyata setelah diselidiki, jangan-jangan janda perempuan itu holat di lehon ibana si lehon-lehon nai di bagas joroi. Mungkin dang mga beibana. Tangadong belangon na mulak sian bagas joroi. Tetapi dia tidak mempertimbangkan itu.
Dia di dalam ketulusan dan keikhlasannya memberi dari apa yang dia punya. Sebab mereka semua yang hadir pada saat itu memberi dari kelimpahannya. Tetapi janda itu memberi dari kekurangannya. Semua yang ada padanya, yaitu seluruh nafkahnya. Alani om majo parjolo si paingot nang tuhita di tonga-tonga ta. Tentu kita akan hadir di bagasan minggu siangon. Ngata masuk be persembahan tadang itu amplopi. Sada bukti kemauan dan ketulusan kita. Unang bitaw gubu-gubu buat tongan persembahan ini. Nga di parade amplop dengan alay say jupang niya kaparhalado dope lau mangitong persembahan nga di bagasan amplop di gopu-gopu. Bolo di gopu-gopu ano pas martangyang paringgak kamu nama ipatol-tol ma. Unang palujahuak kasitoy madapoli hepengi ay jolo di dapoli do sa buili anon tubeng ina bendahara. Ikot tigor-tigor. Boy majati ada amain amangina. Kita harus melakukannya. Gambaran ini menjadi satu prasyarat bahwa Rasul Paulus mengingatkan di tengah-tengah kehidupan kita, memberi bukan untuk mendapatkan pujian, memberi juga bukan untuk mendapatkan prestise, tidak. Tetapi ketika jemaat Makedonia memberi berdasarkan dari ketulusan dan keikhlasan, apa yang boleh dinyatakan di tengah-tengah kehidupan jemaat, nang di tonga-tonga ni perngoluota si saunari. Dipaingot mahita nang tubagasan aka pangajarion bahwa pasal yang ke-8 ini tidak terlepas dari pasal yang ke-9. Secara khusus di dalam ayat yang ke-6 dan ayat yang ke-7. Di bagasan ayat onom rodi ayat pitu di dok. Ingot ma. Nama naburhon otik do gotilonna. Jala nama naburhon managam pasu-pasu, mangalap pasu-pasu di namang gotil. Ganup manionjar nirohana. Unang masian muruk. Manang sian nasotar jua. Alay ay dihaholongi debatado nalas roha mangalehon. Itu ada kesimpulan na di pasahat apostel Paulus nang di tonga-tonga ni ngoluniaka na Forsea. Alani masuk mahita du bagasan bagian panipuli di bagasan turpuk tau. Bagian na patoluhod di pataridahon ma transformasi yang dilakukan, yang dikerjakan karena pemberitaan Injil, transformasi yang terjadi di tengah-tengah jemaat Korintus adalah bahwa dari penerima dia menjadi pemberi. Dari yang kaya dia menjadi di dalam sesuatu, di dalam batasan spiritualitas orang kaya yang mau dinyatakan di tengah-tengah kehidupan kita. Bahwa Rasul Paulus juga mengajak kita jemaat HKBP Serpong untuk memiliki mental kaya. Songo dia do hira-hira mental kaya nanti. Mental kaya yang dimaksudkan oleh Rasul Paulus adalah lebih baik memberi daripada menerima. Sonari suku-suku na dia do tumabo amang. Mangalehot do manang manjalo. Boy tarak mangalusi mungkin beragam ya. Dia do tumabo. Tumawo do manjalo. Ternyata di dalam kehidupan kita setiap hari menerima dan mangalehon itu adalah dua hal yang berbeda, ternyata tidak boleh kita pisahkan. Taida maju tauji misalnya di habata hotai. Bolo akan marula unda dato da si soliso di dota hedi dokon. Itu kan? Lawau manuan adat, suatu ketika saya akan menerima adat, kira-kira begitu ya di dalam budaya adat kita. Ternyata ketika pemahaman yang demikian tiba di tengah-tengah gereja bahwa memberi itu transformasi karena firman yang diterima itu sebagai penerima menjadi pemberi, ido mental kaya yang di dalam pemahaman lebih baik menerima daripada
memberi daripada menerima, lebih baik menolong daripada ditolong, lebih baik mempersembahkan hidup daripada kehidupan itu juga harus menjadi yang harus dilayani. Mental kaya dalam segala hal. Idia maitaida di bagasan ayat 40 di ayat pitu. Asa songon hasurungan muna disaluhutna, dihaporseaon, dihata, diparbinotoan, dinasa haringgason, dipakaholongi muna dihami, naeng songonima hasurungan muna nang diulaon asini roha. Jadi molo tasulikiti tasigati di tonga-tonga ni nguluta si saunari bahwa Rasul Paulus ingin menyimpulkan di tengah-tengah kehidupan kita. Ngulu ni haporseota di hakaristenota totu parukilon hamaolon keterbatasan kita ternyata dang boi mengabati halak lahu mangulahon aka ulau nadengkan. Parukilon keterbatasan dang boi mengabati halak lahu mangulahon aka ulau nadengkan. Di tonga-tonga ni ngolu si saunari. Alai pada realitasna, na jojota do sipata, di tonga-tonga ni ngolu parhuriota, na jojota do parukilon si taonon, mabahen si bahenon na siwada di tonga-tonga ni ngolu, halak tidak mau berbuat apa-apa. Madate ngolu nai, atau maadong do besia duit. Sehingga apa yang terjadi, kehidupan akan semakin terpuruk dan semakin terpuruk. Alanido Rasul Paulus yang membuat contoh sia tonga-tonga ni ngolu ni huria na ni ajaranna di Makedonia secara khusus menjadi role model di tonga-tonga ni ngolu nang ngolu parhuriaon si saunari. Marukil do huria Makedonia. Bahkan mereka miskin. Di tonga-tonga na sida dang adong ropani aka orang-orang kaya. Alai di persitutuan nasida di parsidohoton nasida mangurupi akan abadiai, mangurupi akan arikot di tonga-tonga ni huriai. Di bagasanido sada hataridaan spiritualitas ni haporsiaon ni huria Makedonia. Ido nang gabe sada spiritualitas nang na terjadi di tonga-tonga ni ngoluta si saunari. Kemauan kita memberi, kemauan kita mangalehon apa yang ada di dalam kehidupan kita. Asa tu sima kita gabe habaoran ni pasu-pasu ma ngolutai. Mangurupi dalam hal ini adalah sien nasagogo. Jangan anggap enteng. Jadi bolo somalna akan diulahon dalam bakti-bakti gereja yang dilakukan. Misalnya molo taida akan diulahon ni aka aksi sosial yang dilakukan gereja, misalnya di musiman Paskah, Natal, saya dong do suara-suara idangi, misalnya aka pahean nalayak pakai dalam bahasa kesopanan santunan tentunya alanita papungumai talehon maanon noni tu satu lembaga yang menampung. Manang masih lehon-lehon di dalam bentuk aksi solidaritas yang lain. Alai di bagasan turpuk tahun naing secara konkret do bahwa naing hakamon ni ngolu ni hakaristeno do ngolu ni haporsiautai. Kita adalah orang-orang yang berkomitmen atas dasar yang diberikan Allah kepada kita. Totu sianido habor hatata manarihon akan arikot di tonga-tonga ni huria. Manarihon akan arikot di tonga-tonga ni pakobasion di bagasan aka pakobasion na boy di hobasi di tonga-tonga ni huria. Totu ima si ingotota. Halak nama nabur otik. Lapatanna secara bahasa sederhana. Halak nama ngalihon otik. Otik do gotilonna. Jala nama naburhon managam pasu-pasu. Mangalap pasu-pasu dinamanggotil. Dalam satu kesimpulan, memberilah dalam sukacita. Secara khusus marupaniot tuakan abadia, jadi nang di tonga-tonga ni huria taha KBP,
Tu sada aka ulaun asini roha nang namarsi leho-leho petuhuria. Dalam teks yang lain, Yesus dengan tegas mengatakan, nani lehon ni tangan hambirangmu, unang may diboto tangan siamunmu. Apa yang diberi oleh tangan kirimu, janganlah itu diketahui oleh tanganmu. Lapatanna, sada ocahanna, dihaholongi debatado ketika kita juga memberi dengan sukacita. Perbueni lasni rohatai, perbueni sukacita tai, alanong perjolodo, Jesus mangalehon nguluna tuhita. Perbuena gabe malua hita, sian aka hado sauta. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate matuhan rohanami diho, dihatamna memakulingi hami di bagasan minggu sadarion, di payungot hodo hami ale Tuhan asa marhaporsiaon na mangulu hami sian saluhutna akahatam nong dibaritaho tu hami. Imana mangojar ngulu ni haporsiaon nami mangulahon akan narikot manarihon akan narikot di tonga-tonga ni huriam. Di tonga-tonga ni huriam HKBP. Nang suang-songonia le Tuhan akan narikot di tonga-tonga ni huriam HKBP Serpongon. Sia nakaragam ni parukilon nami, sia nakaragam ni keterbatasan nami, dang buya le Tuhan mangabati ngulu nami, lahu mangulahon aka ulaw na denggan, di tonga-tonga ni huriam, di tonga-tonga ni hajong-jongan nami sengon kahalak na prosia na hinaholonganmu. Alania le Tuhan, pabor hat hami ma patupahon saluhu na aka ulaw na denggani di bagasan ngulu nami sigano pari. Hubwa kami ale Tuhan, tu bagasan pangaramaw tiyommu, saluhu na akan niulani tangan ng pikiran nami, di huta ng dibalian ale Tuhan. Pasu-pasu may asa majadi masaluhu na'y hobartuasi dohot holong ni roham. Adong maali Tuhan pakyaw nami, pararon nami di bagasan ngulu nami, mamujiho, makarikoton akan narikot, di tonga-tonga ni parnguluon nami. Di bata Jehovah ama nami, huingot hami doali Tuhan nang akaruas ni huriam, na di tonga-tonga ni akaparukilon, akaparsahiton, homa totong nama daoni na sida, pasu-pasu jala pasabam rohana sida, disaluhut na akaparukiloni, asa managam na sida, dia kalas ni roha, nanay si patupaumu, dingulu na sida ganu marsada-sada. Suang-suangani ali Tuhan huingot hami nang naposom, inanami si Tua Silvia Panjaitan, na totong dope ali Tuhan di bagasan, parsahiton ditikyon, tuhodo hami maporus ali debata ama nami, asa ja mama pamatang ni inanami i, pasu-pasu ng saluhu na aka proses pengobatan na didalani inanami i, asa marhiti hahipason, para romu ngulu ni naposomia li Tuhan, makubasi di tonga-tonga ni huriam HKBP Serpongon, pasu-pasu ng ama nami amang sinaga, ng yanakon na sida, lehon gogo, lehon hasabaro na li Tuhan, asa totong di bagasan holongmu mangurus inanami i. Di bata Jehovah anaman nami, sahat di homa daging ng todi nami, nang saluhu na akan nasinakapan nanay si patupaon, di tonga-tonga ni huriamon HKBP Serpong, homa ali Tuhan na mabahini martupa majadi hobartuasi dohot holong ni roham. Jalo mapamujion nami, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, si hokop cala si palua hami, martangya kami Tuho. Amin. Tapuji matuhatak, ta pasahat mapiliat tamarede mahita, sian bukwede nomor 515. Igas mata pabot namon ang Kristusi, radelo hasesan niya kadosai, di ni Tuhan
Kano patogoan ni Jesus Tuhani, tugoari maporus sudena kalei, nang mangalata podani, nang pura magay, Kano patogoan ni Jesus Tuhani. Tabuhan magor na tua kajolmai, Korob na somananda Jesus tuhatai, si baris ni alani ay ililohani, Tabuhan magor na tua kajolmai. Ringgas mata pabon ng wanang Kristusi, Rade doha sesat niya kadasai, Ligarito atahi doha mananani, Ringgas mata pabon naman ng Kristusi. Tapasahat mapilian na tapapungon tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banwa gijang, odo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilian nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pilianon, pati bulhon harajaun mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi panirani pamataku, osadohot ki rodi saluhut hartaku, upasahat itu ho nasa usatohudro. Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say sauk malomoni rohab di banwa tongo songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami, una kami togihot tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Hai ho,
hamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Amen. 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 Karena panjangi Kristus terus di tanah bataki di sana somean hosa ise makakodongaki Ita sugen hamaradang nang dilalada apa sama di demata na Allah hita pabahon Allah do Jesus Tuhani na sama lawada di bahen amanang inambataki Ita sudah namarada nang dilalada apa sama di debata malam membuat berita di Tuhan aib Tuhan kamar gadina holhom asa dapatan dohoti Ika sudah